hawak sa taniman, no? Hawak talaga. Adaruhan. Tamla na mong pichay. At video ko te. Ay, naglilinis yung pamangkin ko. Nagtangtang og lapok sa chinilas. Kaya nanikit. Madumi kasi dito. Muna siya among tamnan. Nananumig ka ng kuan mga utanon. Gulay. In short. Kapoy pero masaya. Masaya, grabe. I enjoy. Pikas mo doon. Oh, nagaan na oy. Ayan si rambutan. Kini. Ayan si rambutan. 26 puno.